Hvernig gekk undirbúningurinn að þessu sinni? Hann hefur bara gengið mjög vel. Við náttúrulega undirbúningurinn stendur yfir í heilt ár. Byrjar strax frá því síðasta hlaupi lauk og þá förum við yfir endurmat með öllum starfsmönnum og þáttakendum og reynum að gera betur enn í fyrra. Einhverja breytinga núna sem að þið hafa verið að gera, einhverja svona sem að þið til endurbóta? Já, út frá öllu þessu endurmati gerum við alltaf einhver endurbætur en raufabrautin eins og uppsetningin raunin eins. Við kannski, já, okkur langaði til að reyna hérna, að byrja á sama stað með öll þrjú hlaupin og enda á sama stað. Það svolítið flókið að gera það í þremur vegalengdum. En já, það hefði verið einfaldar að hafa það svona þessu. En þetta gengur upp svona og þetta skemmtilegt. Já. Fjöldin núna var að metþáttaka? Já, metþáttaka. Fjölgaði heilmikið útlendingunum. Við höfum 800 útlendinga af þessum 3000 sem voru skráðir. Og við erum komin með 650 held ég í hálfu. Við byrjum fyrir þremur árum með þetta hálfmarathon og þá vorum við að stefna á 200 og náum 200. Þannig að það er 200, 400, 600 hérna, sem við erum hafa undan hérna, í þessi þrjú ár. Þannig að það vex og útlendingun fjölgar til muna, hann er svo túristarnir. Já, þið finnið alveg fyrir þessum áfa. Ég var einmitt að ræddi hérna við nokkra og það eru margir sem eru að koma hérna bara stilla í hlaupið, finna hlaupið, líst vel að það og koma hérna til þess að ferðast. Þið finnir fyrir þessu? Já, algjörlega. Fólk sem að veit í þessum hlaupaheimi þá er fólk fara að ferðast meira og hérna ferðast til að hlaupa og finna svona sérstaka staði og hérna Íslandi er eitthvað norðarlega og það hefur miðnætti sól og hefur marga svona sérstaka eiginleika sem fólk sækist eftir og það fólk er óskaplega ánægt. Ég var smá stressuð yfir hérna hvort fólk að kæmi hérna með of mikla væntingar en tiltölulega einfalt hlaup finnst okkur, þetta er svona venjulegt íslenskt hlaup þó sem haldið það hérna kvöldi til en fólki finnst þetta óskaplega skemmtilegt að vera hérna kvöldi til í þessari kvöldstillu sem að mann öllulega heillar mann líka, mann finnir það. Já. Nú er hlaupinu lokið, næsti áfangi er Laugavegshlaupið. Hvernig gengur undirbúningu fyrir það? Hann tekur líka heilt ári eins og þetta, við erum í þessu allt árið. Og það gengur mjög vel, það hafa aldrei verið fleiri þáttakendur og skráning aldrei verið fleiri. Það eru líka svona mikið útlendingar, helmingur útlendingar, ég held að við séum með 250 útlendingar og 250 íslendingar. Já, ok, Laugavegurinn, við fyrir ennþá lengra, Reykjavík marathon. Já, það er eitthvað mánuð. Hvernig gengur skráningi, hvernig lítur það út? Já, þetta er bara alveg svo 2007, það er allt í blóm og allt að upplið. Það er alltaf fjölkun, það er alveg með ólíkindum. En svo svolítið erfitt að meta því að fólk er orðið svona, það kann betur á þetta, skrái sér fyrr, það er ódýrar að skrá sér fyrr og við erum alltaf að hvetja fólk til að skrá sér fyrr. Við viljum vita svona hversu margir eru. En það lítur bara mjög vel út. Við erum bara í 10 km hlaupinu og viljum bara vona kannski 7000 manns. Og 3000 manns í 21 og við erum með metskráning í marathóni og það eru túristarnir unni flestir í marathóninu. Ég held að við séum komið með 1400 í marathóni, bara marathóni. Já, og já, þetta er skemmtilegt sko. Og konur eru alltaf að sækja á, það eru rónar fjölmennari kallar, nefnir marathon. Það er svona kallandir að hafa vinningin þar ennþá. Já. Já, þannig að við konur sækjum á sko. Já, það er eins og nóg að gera í sumar, eitt laup á mánuði núna, stór laup sem fer stækkandi. Bara umfangið og allt saman, skrifstofan, er það fjölga hvað þarf þurfið meira mannskap eða hvernig er staðan á því öllu saman? Já, þetta er náttúrulega stórt batterí og við erum með skráningasíðu hérna, sem við lifið náttúrulega allt árið. Hún er opnar 1. janúar og skráningar í sér hlaup og svo eru náttúrulega Reykjavíkumarathonu með hérna, þetta stóra batterí áheitasöfnunina þar sem eru við hátt í 200 góðgerðarfélög og söfnum 80 milljónum og hérna, þetta gerist ekki það eins og sjálfum sér sko, með heilmikið vinna í kringum þetta og hérna, og umfangi bara í Reykjavíkumarathoninu í tímatöku og hérna,
millitímum og myndatöku það sem lifandi úrslit og þú getur fylgst með hvar var ég þegar þú varst þarna og hérna við erum að senda fólki SMS og tengst við Facebook og alla miðla og svona þetta er nútíma tækni sem við erum tilengjað okkur hérna í ríkum mæli og erum bara ja leggjum metna í það líka þannig það er bara þetta er allt svona stórt umfang svo mikið þetta ekki bara eins og einhver ert að vinna hann allt árið mæti ekki bara fólk og hleypur og neitt hring Nei, við leggjum metna okkur í hérna gerir þetta vel og skemmtilegt enda Reykjavíkur bara náttúrulega hlaup og hátíð bara það mæta allir og finnst gaman og við reynum að ja við erum undir smá pressu að standast á hverju ári að hérna gera það vel Heyrðu, fínt þess að takk fyrir þetta Sömuleiðis